Doic, ih hnoi meih mbuo hnamv daaih yie hnangv nor hnamv. Ih hnoi yie duqv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh yaac a'hneiv maaih njang-laangc, weic zuqc ih hnoi yie buatc maaih mienh camv nyei. Yie ganh yaac haih buangv hnyouv oc, a'hneiv haic meih mbuo oc. A'hneiv haic zipv mbuo yietc zungv. Saan mbuo yiem go nyei. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo daaih nziaauc yie mbuo jiu-baang, daaih taux meih mbuo yaac daaih mangc yie mbuo. Tov ceix fuqv bun mbuo haaix zanc nzuonx Tin-Hungh bun mbuo maaih baengh orn. Nzuonx taux yiem mbuo Seattle, zuqc liemh Seattle nyei mienh zungv baengh orn nzengc oc. Naaiv yaac laengz zingh mbuo ganh jiu-baang gu'nyuoz. Ih hnoi yaac buatc mienh nzoih nyei oc, nzoih nyei. Yie mv gorngv mbuox, yie mv gorngv mbuox, yie kungx gorngv yie buatc nzoih nyei, yie buatc mbuo dauh dauh hmien, njang hmien njang mueic, yie haiz gu'nyuoz hnyouv gu'nyuoz hnangv mienh gorngv naaic haiz daen daen nyei. Weic zuqc a'hneiv oc. Hiuv duqv nor, weic zuqc tin naamh nyouz. Ih hnoi yaac benx hnangv gorngv nor, faaux naaiv daaih zoux norm mienh, yie buatc mbuo naaic yie haiz a'hneiv, longx hnyouv a'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi yie gorngv nyei doz, yie mv gaengh nduov gorngv, mv baac yie gorngv dorh norm nyungc zeiv daaih beiv taux bun jiu-baang mienh muoz-doic caux jienv hnamv mangc gaax. Yie gorngv diuh waac-beiv, naaiv se mv zeiz haaix dauh nyei waac-beiv, yie ganh nyei waac-beiv oc. Yie gorngv taux mbuo maaih i dauh mienh, mienh lunx mienh, juangc cie mingh horqc dorngh zoux sou, juangc cie mienh juangc cie nzuonx, dox norm horngc. Maaih dauh mingh taux wuov naaic zueiz jienv Janx-Kuv njaaux jienv longx-longx muangx. Ninh yaac take jienv note, muangx hnyouv Janx-Kuv oix bun zeiv cuotv, ninh gorngv ndaangc deix, gorngv ndaangc deix deix zeiv gu'nyuoz kouv gong hnangv nor. Maaih dauh muangx longx nyei, maaih dauh zueiz jienv wuov lungh muonz mingh nziaauc lauh daaih m'njormh la'hatv. Hnoi taux wuov mv maaih coc yie wuov, wuov deix gorngv ninh wuov baaix oc. Taux nqa'haav zeiv taux daaih ziouc hnangv nor zoux. Dongh muangx longx wuov dauh ninh hiuv duqv gorngv mingh haaix bun ndau, ninh hiuv duqv, o, mv kang naaiv zuqc, mv kang naaiv mv zuqc, ninh hiuv mi'aqv. Mv baac m'njormh wuov dauh, ninh zipv duqv nyei fai? Ninh maiv muangx, ninh maiv hiuv. Aav dangh zorqv zeiv daaih mangc aqv, haaix deix zuqc haaix deix dorngc ninh mv hiuv. Zoux daaih mingh taux bun Janx-Kuv, Janx-Kuv cetv daaih, muangx ei jienv zoux dauh nyei ei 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 dorng nzengc. Dongh mv muangx wuov dauh kungx f f dorng nzengc ndiev. Fih hnangv nyei, ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Ei jienv zoux dauh taux ziangh hoc Janx-Kuv bun test, o, ninh yietv buatc, o, ninh Janx-Kuv, deix dorngx Janx-Kuv gorngv hnangv nor hnangv nor, ninh ei jienv zoux duqv mi'aqv. Mv baac taux test wuov hnoi, zueiz jienv m'njormh wuov dauh, nzuonx mingh yaac mv fei fangv ziux yie muangx wuov dauh, taux ziangh hoc ninh nyei ndortv nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv nyei. Mbuo daaih naaiv mv baac mv zeiz dauh dauh fih hnangv. Yie zinh ndaangc yie ganh benx yietc dauh m'njormh wuov dauh. Mingh taux horqc dorngh zueiz jienv m'njormh wuov dauh zoux taux test mangc haaix ndau, baeqc siang zeix duqv kitc zoux haaix kang yaac mv hiuv, fiev hnyouv njiec yaac mv hiuv, ninh gorngv dongh haaix mv hiuv. Yie ganh benx yietc dauh dongh naaic. Ih zanc yie oix mbuox mbuo, ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo da'hnangv nor, da'hnangv da'yi dauh horqc saeng nor, maaih dauh mingh gau nzuonx daaih duqv A A, maaih dauh F F. Ih hnoi mv nauc duqv horqc dorngh ziangx. Ih hnoi nyei Ging-Sou gorngv taux mienh naaiv, yaac gorngv taux mbuo seix zaangc, mbuo haiz jauv mbuo haiz liuz zuqc ei jienv zoux. Maiv dungx hnangv wuov dauh mienh nor mangc gingx, mangc liuz jiex mingh la'kuqv nzengc mi'aqv, yaac mv fei fangv mv hoqc. Hnangv nor dangh mbuo buatc ih hnoi yie gorngv nyei jauv hnangv nor oc. Mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax ndiev wuov ih hnoi nyei ndiev wuov waac-naaic, waac-naaic yiem gu'nguaaic haiz liuz doz ziouc gaux fai? Naaiv benx waac-naaic. Hoc dauh hnangv nor gorngv, oix duqv njoux oix zuqc ei jienv zoux. Oix guai, oix zoux jien zoux zeqv, mingh horqc dorngh oix zuqc ei jienv fin-saeng njaaux nyei jauv zoux. Se gorngv mbuo mv ei, zoux gau ndaamv-jauv ndaamv-jung, mienh ziangx mbuo mv duqv ziangx, mienh jopv horqc dorngh mbuo mv duqv jopv. Taux faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc ni, mienh muoz-doic, yie oix gorngv hniev deix gorngv nqaengc deix bun mbuo yietc zungv zeiz yie muangx. Daaih taux nor nyei mienh hiuv duqv mbuo longc nzengc hnyouv daaih. Mv baac yie oix mbuo longc nzengc hnyouv muangx. Muangx liuz mv daan muangx hnangv, nzuonx mingh yaac oix zuqc ei jienv zoux nyei oc. Ih hnoi Ging-Sou Yaagorpc Sou, Yaagorpc fiev sou, fiev taux wuov jaax lungh ndiev bun yiem nzaanx mienh nyei ziex norm dorngx. Ninh kuinx wuov deix meih mbuo yiem seix zaangc gorngv nyei waac caux zoux nyei sic, gorngv hnangv haaix gengh zuqc zoux hnangv wuov. Fungx zuqc. Zeiz nyei haac, cuotv nyei. O, mv zeiz zauv dorngc oc. Mbuo mangc gaax naaiv, 22, maiv dungx nduov ganh, la'haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Do what God teaching says. Don't just listen and do nothing. When you only sit and listen, you are fooling yourself. Buatc nyei oc, mienh muoz-doic. Zien nyei fai? Baeqc daaih doic nyei fai ga'ndiev naaic? Yie buatc mv zeiz mv kang sou naaiv gauh doix deix mbuo nyei Ging-Sou. Nor yie sai longc mv kang naaiv zoux bun mbuo duqv mangc taux deix. Maiv dungx nduov mbuo ganh. Haaix jai gorngv mbuo mingh horqc dorngh naaic, mingh taux wuov m'njormh hnangv naaic, mingh nduov mbuo ganh hnangv, mv mingh yaac longx nyei. Gorngv mingh taux mbuo mv muangx, mbuo Janx-Kuv njaaux mbuo hnangv nor zoux. Ih hnoi daaih taux naaiv mbuo mv muangx Ging-Sou nyei waac. Hnamv daaih taux setv mueiz hnoi mbuo hnangv nor. Mienh muoz-doic, daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Hoqc liuz oix zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux, mbuo gengh oix zuqc zoux. Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx zoux, maiv dungx zoux. Hnangv suonx nor yaac gorngv taux mbuo hiuv duqv nyei, jangx mbuo gorngv taux Noyaa lungh ndiev mbuo hiuv duqv nyei hnangv nor fai? Tin-Hungh heuc ninh gomv nzangv jiex ndau nqaai, baamh mienh maiv haaix dauh zoux, mv baac ninh ganh zoux. Ih zanc baamh mienh maiv haaix dauh daaih cietv mbuo ganh daaih, mbuo ganh zoux mbuo ganh hoqc. Hnangv naaiv mbuo koi ziangh hoc bun Tin-Hungh dorh mbuo oc. Hnangv gengh tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih hnoi yie benx yietc dauh yietc norm maaih-nyienh hnangv, yie mv zeiz fin-saeng, yie yaac mv zeiz cong-mengh. Mv baac yie benx yietc norm maaih-nyienh nyei naaiv, tov Singx Lingh dorh yie gorngv nyei jiex joux waac bun jiu-baang mienh muoz-doic bieqc hnyouv. Mv bun haaix dauh bieqc hnyouv dorngc, mv baac yie oix bun hnyouv horpc nyei Ziouv Tin-Hungh eix wuov, ei Ziouv Tin-Hungh eix bieqc hnyouv, bun yie mbuo dauh dauh haih longc Ging-Sou waac zorc mbuo ganh ziangh maengc. Naaiv ih hnoi Ging-Sou gengh longx haic Ziouv aac, maaih ziex norm dorngx gengh nuqv taux yie mbuo nyei mba'nziu gorn, coqv taux yie mbuo mba'nziu gorn, bun yie mbuo mun hnyouv taux naaiv. Aav dangh yie mbuo yaac gorngv taux gingx, weic zuqc gingx se haih mangc duqv zien. Gingx naaic yaac nduov, bun yie mbuo maaih norm muoz-ziux, yie mbuo mangc mv duqv go, mv norm gingx haih dorh daaih bun yie mbuo mangc duqv. Liuz gingx yie mbuo mangc fatv nyei mangc mv buatc, mv norm gingx haih zoux bun yie mbuo haih mangc duqv zien, bun m'zing mbuov mienh haih tengx. Yie mbuo baamh mienh se benx yietc zungv benx m'zing mbuov mienh zoux dorngc ziex nyungc. Mv baac yie mbuo weic zuqc Ging-Sou nyei waac mv dapc yie mbuo nyei hnyouv, mv bieqc yie mbuo nyei m'nqorngv, yie mbuo ziouc daaih haih zoux dorngc ziex kang. Mv baac yie naaiv mingh tov Zaangc Diex bun yie mbuo yietc zungv, mv daan gorngv zueiz njiec mienh hoqc hnangv, yie ganh souv jienv naaiv yaac benx yietc dauh nyei lengc jeiv yie ganh oix zuqc hoqc gauh camv, bun yie haih zorc yie ganh nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh. Daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Naaiv se gorngv mbuo mv doqc nzengc 13, 23, 24 nor, hnangv gaax borqv gapv dauh dorngx ninh mv nangc horpc oc. Yie sai zuqc bung nzengc daaih bun mbuo doqc nzengc naaiv 23 taux 24, ninh mbuo sai bieqc hnyouv mbuo ganh mangc oc. Mv zuqc yie janx nyei mv doqc, yie doqc dien jiez gorn liuz wuov deix mbuo ganh doqc. Mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo haih doqc janx wuov deix doqc janx, mbiaangc mienh wuov deix doqc mienh, mbuo oix hoqc mienh nor doqc deix mienh, mv baac gox deix oix hoqc deix janx nor doqc deix janx yaac duqv nyei oc. Mbuo yietc zei hoqc camv, yietc zei hiuv camv. Hnangv naaiv mbuo hnangv mbuo mingh horqc dorngh nor, mbuo yietc zei mingh doqc hlang, yietc zei hiuv duqv longx oc. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv doqc gaax. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. Ga'ndiev 24 wuov, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Gorngv taux gingx oc, mbuo gorngv taux gingx mangc. Yie mbuo zoux zoux mbuo mingh wuov nyei wuov, mbuo maaih muoz-doic bungx sieqv fai gorngv mbuangz. Mbuo mingh taux m'jangc dorn nyei horqc naaiv bieqc mv bung, m'sieqv dorn nyei bieqc mv bung. Mbuo mingh mbuo mangc buatc nyei fai? Maaih norm domh gingx, haaix zanc taux yaac buatc m'sieqv dorn biem biem wuov mangc nyei. Mangc haaix nyungc? Weic zorc hmien. Oix nzaatv haaix norm dorngx yuonh fai mv yuonh fai, dangh mbuo mingh daaih oix zeiz muoqv zuqc haaix norm dorngx cuotv mingh fai, mbuo oix zuqc mangc buatc cuotv mingh nor, mbuo aengx zorqv zaah jienv. Mbuo nyei ziangh maengc daaih hnangv nor. Oix zuqc longc Ging-Sou zorc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo haih longc gingx, mbuo mangc haaix jaax gorngv muoz-ziux, maaih norm dangh mangc go, norm dangh mangc fatv. Mbuo yie hiuv duqv binocular naaic, mbuo buonv njaih mienh mbuo hiuv duqv. Mbuo oix mangc njiec yiem ganh domh zorng naaic mbuo yaac niouv oc. Buatc njiec mbuo niouv niouv da'faanh dangh gaax maaih jorng maiv jorng. Mbuo longc gingx, ih zanc ndiev nyei Janx yaac mbuo buatc Janx guai gorx. Mbuo yaac longc gingx zorqv douz. Zanc naaiv douz naaiv mbuo longc gingx zaeng zorqv douz bieqc daaih longc. Gingx naaiv gemh lamh longc haic. Hnangv nor ih zanc mbuo mbuo nyei Ging-Sou naaiv se Ging-Sou. Ging-Sou laaix weic donv mbuo, zorc mbuo nyei maengc. Wuov ndaangc nyei sic fai nqa'haav nyei sic, mbuo yaac buatc cie gu'nyuoz maaih nor heuc mienh mangc nzuonx nqa'haav, haih maaih hnyouv nqa'haav fai mbuo yaac hiuv duqv haih simv. Ging-Sou dorh jauv yienx jauv mbuo, mbuo longc Ging-Sou naaiv ziouc beiv taux gingx. Gingx naaiv gemh lamh longc haic. Hnangv nor mbuo nyei Ging-Sou naaiv gemh lamh longc haic. Mbuo longc Ging-Sou, mbuo mangc liuz, se gorngv maiv ei jienv zoux, liemh zeih la'kuqv nzengc mi'aqv. Mangc liuz jiux maengx mingh. Mbuo dauh dauh mienh maaih sieqv dorn nyei orqc, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh mv maaih se dauh mbaang. Mbuo ganh mangc mbuo ganh sieqv dorn hiuv aqv. Lungh ndorm aac, bieqc mingh cuotv daaih, bieqc mingh cuotv daaih. Aav dangh aengx zuqv jienv hloux mingh cuotv mangc mangc deix, jiux maengx mingh, deix mv nangc horpc. Aengx tiuv ganh deix daaih, tiuv ganh deix daaih yaac mangc mv buatc ganh, jiux maengx mingh aengx mangc gingx aqv. Gorngv guoqv nor horpc naaic, maiv gengh nor mangc gaax yie gengh maiv zuqc yiem aqv. Maiv gunv daaih mangc gingx, mangc gaax yie gengh mv duqv. Nyei ziangh hoc naaic mv maaih, meih ziangh hoc naaic camv gorx. Yie yiem jienv meih haaix zanc yaac oix bieqc bieqc oc. Gingx naaiv maaih eix leiz longx gorx, bun mbuo haih zorc mbuo ganh. Dongh mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc naaic, mbuo maaih ziex norm dorngx zoux dorngc. Mbuo caux gorx caux youz yaac mv horpc. Gorngv waac meih ki ki meih, meih zoux dorngc yie zoux dorngc maaih nyei. Jiex daaih mbuo nqa'haav, mbuo mangc norm gingx nzuonx nqa'haav. Gorngv buatc mbuo norm dorngx mangc Ging-Sou buatc norm dorngx zoux daaih mv horpc, mbuo zuqc zorc. Mbuo zuqc zorc. Maiv bun mienh zorc, mv baac zuqc bun Ging-Sou zorc. Mbuo bun Ging-Sou zorc naaic gauh longx jiex. Se gorngv mbuo bun Ging-Sou zorc nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux, mienh muoz-doic aac. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou zeiv. Kungx daaih naaiv hoc maiv gaux, mienh muoz-doic aac. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nzuonx mingh oix zuqc zoux homework nyei. Mbuo nzuonx mingh oix zuqc mangc mbuo nyei sou nyei. Mbuo doqc mbuo nyei sou gauh camv jiex. Yie ndiev naaic mienh mbiouh jienv Janx bun mbuo duqv nzuonx, mbuo ganh oix zuqc doqc oix zuqc zoux. Mbuo nyei homework zoux taux wuov se daaih bun Janx kuv check se duqv wuov AAA. Gorngv mbuo daaih zueiz naaiv, zueiz liuz mbuo nzuonx mbuo mv ei jienv zoux. Hnangv nor, taux mbuo buangh mbuo nyei Ziouv hnoi, Tin-Hungh hnangv nor bun ga'naaiv mbuo, bun hnyouv, ei jienv zoux, ei jienv sienx, bun Ging-Sou zorc mbuo. Mbuo buangh Tin-Hungh hnoi, Tin-Hungh bun hnyouv ga'naaiv mbuo. Gorngv ei zoux. Gorngv mbuo mv ei zoux, FF. Mbuo oix nyei fai? Doqc nyei coc, hoqc nyei coc mbuo mv oix hoqc lorqc. Mv baac taux mbuo duqv ih hnoi mbuo duqv A hnangv zeiv. Janx-daic janx-kuv mienh zoux ndongc kouv mv bun A yie. Ga'naaiv F. Mbuo mangc ih zanc mbuo gu'nguaaz fun mbuo mangc hiuv lorqc. Mbuo yie sienx Tin-Hungh mienh daaih zuqc hnangv nor, oix zuqc zorc. Ging-Sou zorc hnangv nor, buatc mbuo zoux hnangv nor dorngx dorngc, mbuo mangc liuz buatc norm dorngx naaiv mv doix mbuo zoux nyei sic, mbuo zuqc tiuv. Gorngv mbuo tiuv, mbuo ziangh maengc zuqc haih duqv longx oc, mienh muoz-doic. Hnangv laengz zingh mienh muoz-doic, ih hnoi yie gorngv taux mv deix Ging-Sou naaiv za'gengh oix zuqc ei zoux, mienh muoz-doic. Mbuo mv zeiz gorngv la'guaih gorngv, la'guaih yiem hnangv oc. Oix zuqc zorc nyei. Mbuo mangc gaax, Yaagorpc Sou 2 zaang 17 naaiv, sienx fim yaac hnangv naaic nor, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux, se dorngx daic mi'aqv. Ih ndorm saeng-fuqv yaac longc deix Ging-Sou, dauh bui mbuo yiem Sunday School hoqc taux, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux, daic mi'aqv. Maiv zeiz dongh mbuo ih zanc tauv jienv gouv qiex naaiv daic lorqc. Mbuo nyei sienx fim daic aqv. Haaix nyungc daic mingh zungv oix zuqc guangc hnangv orqc. Maiv haaix nyungc daic mingh mbuo siou jienv. Mbuo mienh daic mingh mbuo oix zuqc guangc. Saeng-kuv daic yaac oix zuqc guangc. Haaix nyungc daic yaac benx mv benx, mv haih benx. Mbuo oix bun mbuo nyei sienx fim daic fai? Oix bun mbuo nyei lingh wuonh daic fai? Mbuo oix bun mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux zuqc maaih sienx fim. Sienx fim haih dorh mbuo zoux horpc nyei jauv. Sienx fim haih yangh mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Haaix nyungc dorngc? Mienh gorngv mbuo dorngc, mbuo zuqc nyiemc faix nyiemc mau. O, Ging-Sou daaih hnangv naaic gorngv, meih gorngv naaic zien nyei, yie maaih maanc zorc. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv, mbuo se haih ceix mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv maaih nyungc hnyouv, mienh zorc mbuo, mbuo corc nzorng mienh. Korv-lienh haic oc. Korv-lienh haic mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc naaiv. Mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc naaiv nangv jienv nangv jienv mingh, yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, nyei hnoi mingh taux jiex moic nyei cing-jaa wuov, ndortv mingh mbuo zuqc caux jienv wuonh biopv. Yie gorngv taux mbuo mienh yiem seix zaangc naaiv maaih ndaauv. Mbuo gox jienv mingh mbuo hnyangx-jeiv naaiv ndortv duqv daaih, duqv daaih naaic zorqv cuotv jienv, lopv jienv lopv jienv mingh. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo saauv nyaanh nor, saauv camv jienv camv jienv faaux mbuo nyei mienh nyei maengc, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo mienh maengc naaic duqv daaih mbuo yiem 80 fai 90, 100 longx qangx naaic saauv saauv jienv njiec taux zero nzengc aqv. Mbuo nyei maengc naaiv mv maaih ziangh hoc naaiv baamh gen ndongc haaix lauh. Mbuo zuqc zorc mbuo nyei maengc, zorc puix Tin-Hungh, zorc daaih bun yie mbuo lingh wuonh haih duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Sueih yiem ih zanc naaiv mbuo Ging-Sou gorngv ndongc haaix gorngv hniev gau mbuo yaac haiz mv taux sin. Weic zuqc mv gaengh taux mbuo. Haaix zanc mbuo benx mbuo gox daaih maaih baengc, mbuo ziouc zaah taux mv deix jauv naaiv, mbuo yiem seix zaangc jauv naaiv. Mienh muoz-doic, dauh dauh mienh gox deix mbuo maaih baengc. Hnangv naaiv yie oix gorngv mbuox mienh mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo goiv hnyouv zoux horpc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh a'hneiv, bun Tin-Hungh longc meih mbuo zoux ninh gong. Naaiv za'gengh longx haic bun mbuo oc, yiem seix zaangc. Maiv zeiz kungx sienx hnangv, daaux zoux ei jienv zoux. Se gorngv haaix dauh mv ei jienv zoux, se hnangv daic mingh nyei ga'naaiv. Ndiangx daic aqv, mv benx. Ndiangx yaac mbuo buatc nyei oc, mv diuh ndiangx yie mbuo biauv-hlen mbuo buatc, diuh hnoi mbuo buatc ninh norm yangh, mbuo zungv hiuv duqv naaic ninh oix daic haic. Diuh hnoi norm biouv, diuh hnoi ndiangx-nquaah ndortv, mbuo buatc diuh ndiangx-kou maiv nquaah maiv hnyouv. Diuh hnoi mbiauh-loc nyanc gorn, nangh nzung nzunc, ninh king mi'aqv. Ndiangx daic haiz king njiec haaix daaih huv wuov. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei. Daic mingh daaih oix zuqc guangc. Hnangv naaiv oix zuqc bun mbuo nyei sienx fim mv dungx daic, bun mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic. Mienh muoz-doic, 24, mbuo doqc mangc gaax 24 oc. Hnangv naaiv meih mbuo buatc nyei, mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic zoux nyei sic, maiv zeiz kungx sienx hnangv, zeiz nyei saah? Mbuo buatc nyei lungh ndiev mienh naaiv, mbuo buatc haaix dauh maaih sienx fim, mv maaih sienx fim naaic, mbuo hiuv nyei. Sienx fim nyei mienh se oix zuqc ziux njiec fei fangv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, ih zanc jiu-baang naaiv qiemx zuqc gorx-youz nyei qaqv, qiemx zuqc gorx-youz nyei cong-mengh. Haaix dauh maaih banh zeic, haaix dauh maaih cong-mengh maaih qaqv, gunv fungx meih mbuo ziangh maengc bieqc daaih zoux horpc, zoux puix Tin-Hungh yiem naaiv seix zaangc. Baamh mienh, mbuo baamh mienh zeiz nyei, loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc, mbuo daaih hnangv baamh mienh nor zoux. Mv baac mbuo gunv sienx gunv lauh, hnangv mienh doqc sou nor, gunv hoqc gunv hlang, gunv hoqc gunv hlang, hoqc ziangx mingh. Mbuo hoqc ziangx mbenc ziangx mbuo nyei wuov tin-dorngh nyei guoqv, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Hnangv naaiv mbuo mangc, maiv zeiz weic kungx sienx hnangv, zuqc weic zoux nyei sic, gorngv oix zuqc zoux cuotv daaih, yaac ei jienv zoux. Gorngv haaix nyungc mbuo zuqc zoux cuotv, doqc liuz Ging-Sou nyei waac buatc liuz oix zuqc zoux ei, zoux ei. Ih hnoi mbuo daaih maaih nduov aengx maaih mienh sienx Tin-Hungh. Ih hnoi nor hitv mbuo maaih dauh ninh nyei maa, nor hitv mbuo maaih dauh ninh nyei sieqv. Mbuo haiz a'hneiv nyei fai? Mbuo duqv Tin-Hungh ginv mienh daaih bieqc mbuo jiu-baang, mbuo weic naaiv mbuo zuqc a'hneiv bun Tin-Hungh mienh. Camv dauh hnangv meih mbuo mv a'hneiv fai? Meih mbuo gorngv dorng jaa ziangh hoc naaic zeiz saah? Duqv jienv mbuo ganh i dauh hnangv. Mv baac nqa'haav mbuo duqv dauh fu'jueiv daaih mbuo haih aengx gauh a'hneiv deix. Ih hnoi aengx mbuo duqv dauh mbuo aengx gauh a'hneiv deix zeiz. Mbuo jiu-baang mienh daaih maaih nyungc hnyouv, gorngv camv dauh mbuo jiu-baang mienh mbuo aengx gauh a'hneiv deix. Camv i dauh mbuo aengx gauh a'hneiv, bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Hnangv naaiv mbuo za'gengh a'hneiv oc. Mv zeiz weic sienx naaiv oc, oix zuqc zoux cuotv daaih. Yaac jangx wuov janx nyei guaax wuov mbuo ganh doqc oc. Liuz mbuo 26 wuov mangc gaax nor, se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Haaix ndorm saeng-fuqv dorh ninh Ging-Sou taux, ninh gorngv siou ih hnoi meih mbenc nyei caux yie mbenc nyei daaih dongh wuov. Yietc ziangx a'hneiv haic aqv. Tin-Hungh wuov dorh meih mbenc caux ih hnoi nyei a'ndorm yaac duqv haiz, mv hitv yaac duqv haiz. Sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei. Maiv ei jienv zoux, se maiv lamh longc, hnangv daic mi'aqv nor. Yie haaix zanc yaac lorz nyei doz naaic, yie oix gorngv daaih naaic, yie nzengc nzengc topic nyei, expository naaic yie mv nangc Gorngv weic zuqc ninh nzaanx gorngv deix naaiv gorngv deix wuov nor, yie mienh hngongx mienh nor yie zuqc mv nangc zaaic nor yie nzengc gorngv mingh yietc gorngv mingh yietc bung. Nzunc hnoi bun wuov mbuo hoqc naaic se hnangv yiem norm qongx gu'nyuoz. Gorngv taux hoqc liangx-ndeic nyei ga'naaiv mbuo hoqc taux zuangx ndoih zuangx guaa zuangx hoqc naaiv gorngv taux ndeic jauv nor, mbuo zimh jienv daaih yiem norm qongx hnangv hoqc naaiv hnangv. Ih hnoi gorngv taux mv deix jauv naaiv oc. Gorngv taux se gorngv mbuo maiv ei jienv zoux, se hnangv daic mi'aqv. Daaih zuqc jangx wuov mv zuqc gorngv camv ndongc haaix mienh muoz-doic hiuv nyei oc. Mbuo nyei sin, mbuo nyei sin mv maaih qiex oc. Hnangv naaic mienh daaih fungc mbuo daic mi'aqv ni oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo nyei sienx fim ni, se gorngv mbuo mv ei jienv zoux nor, bun mbuo nyei sienx fim naaic daic mi'aqv, mbuo nyei sienx fim nqaai mi'aqv, mbuo nyei sienx fim nyei nzungh latv mi'aqv. Mbuo nyei maengc maiv zic hnyouv zinh aqv. Weic zuqc mbuo sienx baeqc baeqc gorngv sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei sienx fim daic mi'aqv. Mienh buatc mbuo nangh nyei faaux ziepc bieqc cuotv nzomz zinh nziouv hmuangx, zoux gong lorz nyanc lorz hopv haaix dauh mingh nyei, mv baac mbuo sienx nyei jauv naaic daic mi'aqv. Weic zuqc mbuo mv hoqc jaa, mbuo mv hoqc jaa hiuv camv mingh. Mbuo Tin-Hungh mienh horpc zuqc yietc hnoi hiuv deix, yietc hnoi hiuv deix mv zeiz. Meih nyei fu'jueiv naaic, maaih haaix dauh fu'jueiv oix yietc liuz dorh daaih buatc lungh wuov naaic, haaix dauh oix nyei? Maiv haaix dauh oix. Fu'jueiv mbuo zungv oix zuqc buatc ninh hlo jienv mingh. Dieh hnyangx zungv buatc mbaengc sai haaix.